Bwskangni Bidhan Sabha chongmarino kitingwi ground report o ongkhorjak Mukumu TV. Abo eklaino Kamalpur bwkhasteni Srirampur amchaini Tirubum kamio thangwi o phainai bwskangni 2023 chongmario sabono vote rwui kwplai khai rohornai swngmung. Abono tei o khoroksa, khoroknwi, khoroktham, khorokbrwi, khorokba Tirubum amchaini lukurok tamo sakha khwnai naidi. Ang chini bubagrano kwplai khaina muchungo. Mane joto borokno no, mane kunu party o thangya boi, bubagrano ja supporter khaina boi jotono ang koimung. 2018 o IPFT BJP hapang phaima pore tam tam sujog subida mankha nokni o para tam development wngkha? Sujog subida to kunu phano develop wngya kho, eba lamani phano kunu position khaijakya kho, lama o thangnai mano. Kwplai khaina muchung. Chini rajano riwantha. Hingke rajano busu twi hamjak? Rajano hamjagwi no chini Tiprasa laijak ni bosik laja. Chongmari o nwng sabono vote rwi kwplai khainani kha tong? Ang Mothano no rinani hinwi khao chongo. Hingke kunu sujog subida rok ma mankha 2018 o BJP IPFT hapang phaima pore kunu sujog subida rok ma mankha? BJP phaima pore da. Nogo haya se kai tong bo kunu sujog subida riya. Kunu sujog subida maya rok ma man? Ani bata kwrwi. Oh, hingke 2018 o BJP IPFT phaima pore nwng kunu bata rok bo maya kho? Manya, manya. Ani chai phangsin bata hinwi kosi kwrwi kho. Oh, hingke mane tabuk? Buisu wngkha thwina nai tongkha tabuk. Tabuk maya kho? Manya. Hingke nwng taklai samno vote rinai? Rajano. Oh, rajano hamjago. Nwng sabono kwplai khaina muchung? Mothano. Khainai Bidhan Sabha chongmari o nwng sabono vote riwi kwplai khainai? Mo wngono rajano. Chini rajano. Hingke rajano busu twi hamjagwi tong? Abo hamjakma abo sai chini khakal se bui tongo. Kokma saya bono bo bai ang ma wngo ya. Abo sani dukhu nango, dukhu kok the sanani muchungmani. Hingke 2018 o BJP IPFT hapang phaima pore tam tam sujog subida mankha? Kotao maya. Bata rok bo maya? Maya yong. Oh, hingke amo bagwi Tipra Mothano sayoi nahaka. Bono nahana takrai chung. Hingke yong boni bumung khai tamo kha? Lilapati Debbarma.